Bueno, angelitos, aquí estoy como el dicho reportándome. La cuestión es que hay una tormenta eléctrica, por si no se han dado cuenta. Y bueno, la cuestión es que se fue la luz. Entonces, ahorita les voy a mostrar más o menos las zonas donde no se fue la luz. Por ejemplo, todo lo oscuro negro que se ve para allá es como ciudad y eso, pues no hay luz y las poquitas luces que ven son plantas. Y bueno, o sea, para abajo, o sea, cuando ustedes ven que se ilumina eso, que hay como montañas, ahí hay luz. Miren, ven, o sea, no sé si alcanzan a ver las montañitas, pero solamente hay luz de plantas, no, también se cortó como aquí. Y si giramos un poquito más para allá, también ahí hay luz, aunque casi no, o sea, sí hay luz, pero no tanto como en esa parte. Después nos giramos más para acá, ahí sí alcanzan a verlo más, que es más central, más ciudad. Ahí por esta parte donde les estoy mostrando, ahí, o sea, completa la luz. Pero a la izquierda, que pueden ver que hay menos luz, pues también se fue. Y todavía obviamente la tormenta está ahí. Y bueno, a la izquierda pues falta una gran montaña que no hay luz. Y pues se cortó como aquí y más para allá, que no sé si alcancen a ver, allá, o sea, abajo hay como, no creo que se vea, hay un árbol y para allá hay más montaña y hay una parte que no tiene luz, una parte con luz y una que no tiene luz y una parte con luz. Entonces, bueno, todavía se ve bastante la tormenta, o sea, apunto para la cámara para allá y todavía. Y bueno, básicamente solamente toda esta parte, pura planta, pura planta. Y bueno, mis vecinos están como yo. Ahorita, de hecho, hace rato, un dron estaba grabando la tormenta. Y se bajó para acá abajo, para donde las montañas que yo le dije. Bueno, mis vecinos lo estaban viendo porque mis vecinos ya ven que son bien chismosos aquí entre nosotros. Pero bueno. Ajá, en esa montañita de ahí abajo cuando, o sea, alumbra, esa para allá se fue el dron, pero, o sea, lo que sé es que estaban grabando y entonces mis vecinos estaban diciendo, ay, bueno, y si nos giramos más para allá, pues, déjenme mostrarles ya que tengo que ir. Ah, no, ahorita vienes un carro, obviamente, con las luces prendidas, pero, o sea, no sé. Bueno, X, ignórenlo. Esas lucecitas que se ven... Ah, eso que fue un carro que pasó. Las lucecitas que se ven allá, ¿sí? Son otra vez planta porque... Para ese preciso lado no hay luz, pero más para acá que si ven un poquito más luz, eso también es que hay luz allá. Y más para acá, en esta parte, pues no hay luz. Eso es lo que no alcanzan a ver, es planta. Y bueno, para acá esta casa es una ventana. Y bueno, los vecinos de esos también tienen planta. Y pues esa parte que ven ahí iluminada, pues es un carro que está parado allá atrás. No sé quién es el que está llegando, pero bueno. Entonces ya más o menos ahí les comuniqué. Ah, y bueno, les voy a mostrar también esta parte. Bueno, angelitos, ahí no sé si alcanzan a ver. Bueno, ahí sí hay luz. Como pueden ver, hay una parte con planta también. Pero sí hay, y con tormenta incluso. Y más para allá, sí, también hay luz. También hay luz. Pero también hay tormenta, así que... Bueno, angelitos, hasta aquí el video. Un saludo grande. Un abrazo grande. Un abrazo, un abrazo.